Aytmaten tisetmatin, kunwi kunemti i ɣ-d-ittwalan di tedwilt Abrid n Leslak, merḥba s yes-wen, d lɛeslama-nwen. Di tedwilt iɛeddan, aytmaten tisetmatin, newwi-d ameslay, lwaḥid gma-tneɣ i d-neɛreḍ, ɣef Yeḥya Aɣeṭṭas. Nehder-d ɣef tnernit-is, nehder-d daɣen ɣef lmuɛǧiza-nni yellan di tnernit-is, nehder-d daɣen amek iɛac di ddunit, i wacu iɛac angan, ɣer newwi-d awal fell-as, acḥal ikka deg leqdic, lwaḥi, amek tella taggara-is. Aytmaten tisetmatin, i tedwilt-a, di nkemmel ameslay ɣef Yeḥya Aɣeṭṭas, imi yesɛa azal d ameqqran, iɛac lwaḥi Sidna Ɛisa, izwar-d i Sidna Ɛisa, yessawed-as-d abrid. Di nkemmel asqerdec n wawal lwaḥid gma-tneɣ i d-neɛreḍ, gma-tneɣ Crif, ad s-iniɣ azul fell-ak, gma-tneɣ Crif. Azul fell-ak, azul fell-awen kenwi i d-ittmeḥsisen. Merḥba s yes-k i tedwilt Abrid n Leslak. Gma Crif, tedwilt iɛeddan, nesqerdec cwiya wawal anka ɣef Yeḥya Aɣeṭṭas. Mačči d lḥaǧa tzemreḍ ad d-thedreḍ deg ssaɛa niɣ deg 10 ddqayeq niɣ, imi nezmer ad d-nehder d ussan ɣef Yeḥya Aɣeṭṭas ur nettfakka ula ameslay fell-as. D acu n leqdic i d-iwi Yeḥya Aɣeṭṭas, niɣ d aselmed i d-iwi Yeḥya Aɣeṭṭas, ma d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi i ddunit? Yeḥya Aɣeṭṭas, mi d-yusa, d Ṛebbi i yebɣan i d-yas. Iceyyeɛ-d, yesɛa lxedma, lxedma-s, amek i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, iqqar-ak, iceyyeɛ-d d amezwar, wac i d-issawjed lɛibad, i d-issawjed abrid i win i d-iteddun. Sidna Ɛisa yusa-d umbeɛd-is. Ula d Yeḥya Aɣeṭṭas iqqar-as, ak iteddu-d yiwen, tḥastahleɣ ula as-fsiɣ lexyuṭ isebbaṭen-is. Yeḥya Aɣeṭṭas isseɣṭas imdanen, isseɣṭas imdanen, ihedder-asen, iqqar-asen, mi llan lɣaci ttruḥen ɣur-s, iqqar-asen, a lǧens izerman, acu i wen-d-iwin, iwacu i d-tusam, tebɣam yettwaselkem. Ccɣel, Yeḥya Aɣeṭṭas ihedder-asen s lehdur qessiḥin, yebɣa wac ibeddlen tikli, wacu iṭṭfen leqsed ibeddlen. Alors Yeḥya yesseɣḍas imdanen, xir Allah, ttasen-d mkul lǧihat, ttasen-d ɣur-s, yesseɣḍas ingaman. Tenniḍ belli iqqar-asen acetla izerman. I widak i d-ittasen ɣur-s, yeɛni, awal acetla izerman, d acu iqsed, yeɛni, daha, yeɛni, wac as-yenna acetla izerman, wac ad tḥini-as acetla wuccanen, acetla n lmaliṭen, yeɛni, wac yessexdam acetla izerman? Ɛla ḥsab yejna Ɛiden mi kelleḥ cciṭan, mi kelleḥ Adem d Ḥewwa, yusa-d ṣṣifa uzrem. Ṣṣifa uzrem, alors lɣaci tura, ccɣel tebɛen lemtel uzermen, tkelliḥen, ttakren, xeddɛen, c'est pour ça asen-iqqar acetla izerman, ɛla ḥsab lɣaci ttakren, xeddɛen, ttcahan i ddunit-ay, teɣɣan lbaṭna, alors yeqqar-asen acetla izerman, yeqqar-as beddlet tikli, yewweḍ-d lweqt ani yewweḍ-d leslak, leslak n Ṛebbi yewweḍ-d. Yeɛni d acetla izerman, d sin wudmawen, azrem iteddu akka, donc. Nit belli qqar-asen acetla izerman, aset-d, itwaɣeṭṣam, ibeddlen tikli. Yeɛni ttasen-d xir li ɣur-s, niɣ drus i d-ittasen, est-ce que ttḥessisen-as widak i d-ittasen ɣur-s? Lɣaci ttasen-d, llan ttḥessisen-as, ɣeṭṭsen deg aman, llan wiyaḍ bɣan iɛelmen acu ixeddem, ttseqsiwen-at, ɛla ḥsab lɣaci amek nemmug, nuɛer wacu i namen. Nuɛer, ɣas i naẓer, ɣas i ntḥess, iwɛer wacu i namen. Mi xirella i d-ittasen ɣur-s mkul lǧiha, ɣeṭṭsen deg aman, ṭṭfen leqrar ibeddlen. Ibeddlen tikli, yeqqen ɣur Sidi Ṛebbi. Mi d-neqra i tektabt iqedsen, tektabt n Luqa, dinna uf yiwen lkantik, niɣ yiwen leḥmed, yenna-d-id Zakariya, baba-s n Yeḥya Aɣeṭṭas. Yeɛni, d acu iqsed deg-s? Di tubarek Sidi Ṛebbi, Illu n Ayt Isṛayil, imi d-iṭṭal f lumma s iselkat, ikfa-yaneɣ-d yiwen imsellek d bab n tezmert, seg ccetla n Dawed aqeddac-is, akken ad d-ixebber seg imi n nnbiyat iqedsen seg zzman aqdim, d imsellek anda ad d-isnebri seg iɛdawen-nneɣ d yifassen n widak merra i ɣ-iɛuffen, isbeyyen-d ṛṛeḥma s yijuda-nneɣ, immekti-d lemɛahda-s iqedsen, s tgallit n ass-nni yeggul jeddi-tneɣ Ibṛahim, belli mi d aɣen-d-isellek seg ifassen n yiɛdawen-nneɣ, ad t-neɛbed bla tawagda, ay kan almi d ayen taṣeddart 79, bac ad d-icɛel tafat-is f widak n illan i tallast d tili n lmut, ɣer bac ad ɣen-yawi deg ubrid n lehna. D acu iqsed daha Zakariya, baba-s n Yeḥya? Daha daɣen di nefhem i leḥmadi-yid, nefhem Zakariya d amɣar, ur yesɛa ula dderya, mi yesɛa dderya, ifreḥ mliḥ, ifreḥ mliḥ, ibda iḥemmed Ṛebbi, iḥemmed Ṛebbi, icekkeṛ-it. Lwaḥi Zakariya d lɛebd, amek i d-nehder tazwara, d lɛebd ixeddmen i lǧameɛ iqedsen, issen tira iqedsen mliḥ. Ɛla ḥsab Sidi Ṛebbi si bekri, itweɛɛid-d i At Isṛayil. Alors, Yeḥya yeɛlem s lewɛad i d-ixdem Sidi Ṛebbi, lwaḥi ifhem belli iwweḍ-d lweqt ani yelḥeq-d umsellek. Dihin yebda iḥemmed Ṛebbi, icekkeṛ-it f lewqat n yisɛeddiwen kan. Daha, yekfa-yaneɣ-d yiwen imsellek, d bab n tezmert seg ccetla n Dawed aqeddac-is. Iqsad daha Yeḥya Aɣeṭṭas, niɣ iqsad ḥedd iḍen? Axaṭer daha Yeḥya Aɣeṭṭas, mi d-nerna kan, baba-s iweḥḥa-d s imeslayen-is, s ihedduren. D acu iqsed daha, yeɛni? Iqsed Sidna Ɛisa, ɛla ḥsab Sidna Ɛisa i d-ikkan iẓar n Dawed, ɛla ḥsab daɣen d lweɛd n Sidi Ṛebbi, yenna-yas-d amsellek, At Isṛayil ttṛajan amsellek i d-ikk iẓar n Dawed. Lwaḥi Zakariya, lwaḥi d Ilicabat, lwaḥi d Sidna Ɛisa d lfamilya, ssnen lbaɛḍ-nneɣ. Ɛla ḥsab Meryem, lwaḥi d Ilicabat, mzeggen-d d lfamilya. Alors, ɛelmen acu yeḍran, acu llan lmaḥellayen, ɛelmen belli Meryem terfed s tadist s Ṛṛuḥ Iqedsen, c'est pour ça Zakariya iḥemmed Ṛebbi, icekkeṛ-it zdat lɛibad mi d-ḍrant wannect-en, mi d-iḍra wannect-en. Yeɛni, tfayt belli ayen d-nefhem daha i leḥmadi n Zakariya, d ayen kan, lɣas mazal i d-nerna Sidna Ɛisa, iweḥḥa-d s imeslayen, s ihedduren-nni, f wanda i d-yas, yeɛni d win yesɛan tazmert, d win ad yili d amsellek n yimdanen n ddunit merra. Daha iqsad Sidna Ɛisa, mačči d... Amin, ouais. I tektabt daɣen Luqa, ixef 3, tiseddarin 4 almi d 6, tiɣect n win ittṣiḥan deg ṣṣeḥra, ssawdet-d abrid n Sidi Ṛebbi, ṣewwbem iberdan-is, kul iɣzer di ččar, kul adrar, kul tiɣilt di d-qqlen d tagnit, iberdan iɛewjen d iṣuben, widak yettwaɣen d iqeɛden, imdanen merra d iẓren leslak n Yillu. Daha tettwakkes-d di tektabt n Nnbi Icɛaya. D acu d leqsed n tseddarin i d-neqra tura daha? D acu iqsed deg-sent? Di nefhem deg-sent Sidna Ɛisa mi d-yusa, yenna-yas, ihedder i lɣaci, tbecciṛ i lɣaci, iqqar-as, Yeqqar-as beddlet tikli, ihedder-asen leḥwayeǧ llan xeddmen-it i ddunit. Netta yewwi-d abeccer d ajdid. Ṣṣḥab ddiyana ur t-qbilen ula. Ccɣel s yuman ad fehmen. Lwaḥi amek i tuɣ fehmen, mačči akken, mačči lefhama i asen-d-iwi. Par exemple, iqqar-asen nekkini d mmi-s n Ṛebbi, usiɣ-d deg yigenni, nekk ay d aɣrum n ddunit. Ṣṣḥab, lecyax n ddiyana ur t-qbilen ula. Lwaḥi, même dduren ad t-ṭṭfen, ad t-ḥebsen. Di nefhem daɣen yettṣeddarini belli d-ili lxilaf gar imdanen. Ayen i tuɣ, par exemple, baba-k yeṭṭef deg lɛada ankay, amasiḥi di d-yas s lḥaǧa iṭen, d-ili lxilaf. Yeɛni, temsefham ula gar-asen. Temsefham ula, ayen i tuɣ iteddu anka, di d-iqqel anka, ayen. D acu n lɛalaqa yellan tura gar Yeḥya Aɣeṭṭas, lwaḥi d Sidna Ɛisa? Yeɛni sin nnbiyat d imeqqranen si snin, neɛlem belli Sidna Ɛisa d bab n tezmert, meɛna d acu n lɛalaqa neɣ d assaɣ yellan gar Yeḥya Aɣeṭṭas, lwaḥi d Sidna Ɛisa? D lɛalaqa, usan-d déjà deg yiwen lweqt, iceyyeɛ-d Ṛebbi deg yiwen lweqt, wa yettkemmil waha, ɛla ḥsab di tektabt iqedsen, iqqar-as, amek i d-nehder i tazwara, iqqar-as: "Aql-i ceyyɛeɣ amceyyeɛ-iw zdat-k, ad k-d-iheggi, ad k-d-issawjed abrid." D-issawjed abrid, ad k-d-issawjed imdanen, amek neẓra, Yeḥya Aɣeṭṭas issawjed imdanen iɣeṭṭsen deg aman, iqqar-as: "Beddel tikli, tubet, ad k-iteddu-d umsellek." Di nefhem belli Sidna Ɛisa lwaḥi d Yeḥya usan-d i yiwen n ccɣel. Ttkemmilen i lbaɛḍna. Yeɛni yiwen yusa-d ad issewjed abrid i Sidna Ɛisa. Iqqar-asen i medden i ttasen, ituben, i d-qqlen i ubrid n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iwjed bac isterḥeb s yes-sen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu d cchada i d-ikfa Yeḥya Aɣeṭṭas f Sidna Ɛisa? Yeḥya Aɣeṭṭas, mi d-iwweḍ lweqt, yusa-d Sidna Ɛisa, iɣeṭṭes deg aman, iqqar-as amek, nekk ay ilaq d kečč ay d iyi-sseɣṭes, mačči d nekk ay d k-sseɣṭes, d kečč ay d, lameɛna Sidna Ɛisa yenna-yas, kul yiwen ixdem lxedma-s, ilaq ad nxem ayen illan d lḥeqq. Yeɛni lebɣi n Sidi Ṛebbi ay d-iṭru, mačči d lebɣi n umdan neɣ d wayeḍ. Kra wawal berk, mi iɣeṭṭes Sidna Ɛisa, yesseɣṭes-it Yeḥya Aɣeṭṭas, teḍra yiwet lḥaǧa dihin deg asif n Urdun. Yeɛni Sidna Ɛisa iɣeṭṭes, Ṛṛuḥ Iqedsen yers-d f ṣṣifa n titbirt fell-as. Yella yiwen ṣṣut i d-iruḥen seg igenni daɣen, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. D acu i d-ibeyyen wannect-a? D ad d-nefhem belli dihin, mi iɣeṭṭes Sidna Ɛisa, mi iɣeṭṭes berk, Yeḥya isla yiwet n taɣect deg yigenni, tenna-yas, "Waha d mmi ameɛzuz, zzig-s yella lferḥ-iw." Daɣen yers-d Ṛṛuḥ Iqedsen f Sidna Ɛisa am tetbirt. Daha di nefhem belli imlaqant Ṛṛuḥ Iqedsen d Sidi Ṛebbi d mmi-s deg yiwen umkan. Da di nefhem d yiwen lweqt ameqqran. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen kenwi aytmaten tisetmatin i d-iqqimen did-neɣ almi d tura. Ttmenniɣ-ak tesfaydem xir i tedwilt wass-a f ayen yeɛnan Yeḥya Aɣeṭṭas d leqdic-is, imi lweqt ur d-iqqim ula. Sinaɣ tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Crif, imi tqebleḍ asqerdec n wawal i tedwilt-a. Tanemmirt-nwen kenwi, i kunemti. D awen-d-kfeɣ ttiɛad i tedwilt i d-iteddun, sya u din, neǧǧa-yawen lehna d lferḥ. Ar timlilit.